ijwi ritoya munyihanganire. Duhagurukijwe hano no gushima Imana. Turashima Imana kuba twese twabyutse tugihumeka umwuka w'abazima, nubwo hari abavuye mu mubiri, niko Imana yari yabigenye, ariko Imana ishimwe kubwo ari iba yapanze ibihe byose. Amashimwe yacu ni menshi, ntabwo twabivuga ngo tuyarangize, ariko turavuga make, tuzagenda tuvuga buke buke. Turashima Imana ko yadukoreye ubukwe bwiza. Byari byiza cyane ko umuntu atabitekerezaga, ariko kuba byaragenze kuri niko Imana yari yabigenye. Imana ibishimirwe. Ikindi ndashimira abantu babaye mu bukwe bwacu. Uru rusengero ntabwo ngiye narubagamo, ariko narubayemo kubw'umutware wanjye. Badukoreye ibishoboka byose nk'abayobozi b'ikanisa, kandi ari nk'ababyeyi barakoze, n'abakristo bose Imana ibahe umugisha. Ndashimira famiye zacu zombi, baritanze ku bwacu nubwo ari inshingano zabo, ariko bakoze nk'ababyeyi kandi bakora nk'abantu nyine bo ku mutima. Barakoze cyane, Imana nabo ibahereza umugisha. Ndashimira famiye yanjye mvukamo, ntabwo bari hano, nta n'umwe waje, ariko hari abandi tuvukana nabo barakoze cyane, harimo urani mukuru wanjye nahaguruke, yambaye hafi kandi n'umwana, ariko aza akora ibintu nk'iby'abantu bakuru. Imana imuhe umugisha, abwire na ba onkire batari bahari ngo nabashimiye ubwo butuma bugeze mu rugo. Ndashimira Marene nawe nahaguruke. Marene ntago nomuvuga ngo murangize, ni umuntu munini cyane, ntago twari tuziranye, ariko Imana yaramukoresheje, yambariye nk'umuvandimwe, yankoreye ibintu byinshi cyane, kuko yasigaga abana tukirigwana nijoro tukararana. Yarakoze cyane, Imana yo mu ijuru izabimwiture n'umuryango wiwe. Ndashimira umutware wanjye, twavuganye igihe kirekire gishoboka. Uko twabipangaga ntabwo ariko byagenze, ariko igihe cyari kiriya Imana yagenye ko biba kuriya, kandi ndamushimira ko yanyihanganiye akambera umugabo. Ni umwana mwiza, abamuzi baramuzi cyane, nta kibazo agira. Nawe yarakoze kumpitamo mu bantu bose bari bahari kugira ngo mbumere umugore. Imana yabikoze, ihabwe icyubahiro, tuzakomerezaho. Nawe nashimwe. Arakoze cyane, Imana mu ijuru muhereza umugisha. Ugabanya kuri mikrofone, je mfite ijwi rirerire. Arakoze ku mashimwe, kandi uko nyine aravuze ngo niyo bwa mbere we guhagarara mu bantu bangana gutya agashima. Ubwo nyine yabikoze neza, kandi Imana imuha umugisha. Kuko nabivuze rero, icyambere turashima Imana Israel yonyine itazibura kwigira, igakorera mu bushake bwayo mu gihe cyayo, ibintu tukabisangamo nk'abantu, bikaba ibyishimo ku miryango n'abadukomokaho bose. Amen. Turashima Imana ku bantu mwebwe mwese mwabashe kutwitaba. Ntabwo Imana yo nufata umwanya muremure kwishimira, irabizi twarayishimiye mwacu, ahubwo ibi twarugira ngo tuze twereke abantu ibyiza turimo. Amen. Ndashima mwebwe mwese mwabashe kuza kutwitaba. Reka ntangirire ku bantu, kubera ko nabonye abantu batwitabye, ndavuga ngo se twebwe turiki kugira ngo tubone abantu bangana gutya baza kudushigikira. Amen. Twongera amajwi cyane, haleluya cyane. Bwana asifiwe sana.
ndashimira abantu bangana gutya mwasize ibyanyu mukaza kugira ngo mutwitabe muri iki gitaramo twatugaje kugira ngo dushime Imana. Guhera ku rusengero nsengeramo ku mushumba wanje n'amapasiteri bakorana ntabwo yabashije kuboneka kubera impamvu z'ibikiriya gifite mu rugo. Imana muje bahereza umugisha. Amen. Icyambere nusengera ahantu umutima wawe wumva utishimiye tukahabe, ariko je nkunda ahantu nsengera. Bwana asifiwe sana. Imana impa ababyeyi beza, turumvikana turakorana. Iyo mugejeje igitekerezo anyumva kumwe mu nkingi zikomeza urusengero kandi ndi umwana muto mu rusengero. Amen. Imana yamuje bahereza umugisha. Ndashimira abavuga butumwa twavuganye baratwitaba baraza turabana. Ndabizi byari bigoye hano kubera ko hano twari dufite ikiriyo ndetse n'umurambo ukiri mu nzu, ntabwo twari tuzirengagije. Ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo mu bino mu byiza muzo mubasha kuzamura amashimwe y'Imana. Amen. Nubwo hari ahirya bari bari mu gahinda, ariko hano tugomba kuzamura icubahiro cy'Imana kuko hari ibindi. Nubwo hari abapfuye hariho n'abaramutse, nubwo hariho abapfuye hariho ababashima iby'Imana yakoze. Ndavuga ngo kubera ko ibyo nabyo bihari Imana, kandi ijambo rya riravuga ngo tugomba gushima bino mu byiza. Reka tureke gusubika igitaramo, ababona uburyo baze tubane kugira ngo tubashe gushima Imana, ariko siko twari twirangagije ko hari ikiriyo hano mu muhana. Bwana asifiwe sana. Rero ndashima abapasiteri nabashe gutumira, guhera kuri Revera kuva Rongayi ni inshuti yanje, twaravuganye duheruka kuja twari twumwe na bashaka na pasiteri twagiye kubasura ku rusengero iwabo. Turabasura tugira ibihe byiza, muvugishije arishima cyane, aranyumva araza turabana. Imana muje kugirire neza. Pasiteri mwazanye muhabwe umugisha mwinshi. Shaka na Pastor Espoir na Ngenganyi, Imana yohereza umugisha. Tubanye hano mu muhana ariko n'abavandimwe beza, Imana muje bagirire neza. Mwarakoze kutwitaba kugira ngo muze kubana natwe kugira ngo tubashe gutambutsa amashimwe. Imana ibaho umugisha mwinshi. Bwana asifiwe sana. Ndashimira abayumbe bakarere mwebwe mwese ababashe kuboneka witwa ko ari umuyumbe bari kumwe na Perezida Patro. Naramwandikiye kuri WhatsApp mukaba mwabonye uburyo mukava mu kiriyo, ariko mukabona ko mugomba no kuza kuba hano. Imana ibagirire neza. Bwana asifiwe sana. Mwagize neza kandi imitima yacu yabizirikanye, byanga byakunda hari ico mwabivuze muri twebwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndashimira mwebwe mwese amakorari atandukanye avuye Kasarani n'abatuye hano, inshuti n'abavandimwe mwabashe kuza, n'abataje nziko badukunda cyane ari abavandimwe bacu, ahubwo ari impamvu z'umwanya n'izindi zashugure. Imana ibahereza umugisha. Ndashimira bashanga kuva avuye mu Rwanda, uku ntabwo aba hano, yaje mu bukwe amenya ko mfite igitaramo, aravuga ngo azokirindira kugeza kibaye. None igitaramo caje nguyu yakibayemo, reka tumukomera amashyi menshi cyane kubera ko abasha kugaragaza zahano. Imana muje guhereza umugisha mwinshi cyane. Bwana asifiwe sana. Rero mu bijanye n'abantu mu by'ukuri ntarondogoye sinovuga abantu bangana gutya mbirangize, mwagize neza kutwita. Imana muje guhereza umugisha. Ndashima kuri kintu caka biriza gusoza kubera ko nabuto twatwara umwanya muremure, niturangiza turaza kubyina iminota nkingahe gusa niturangiza twicare. Kubera ko uyu wacu gihe duherukana yageza abantu kubishobora ashikiriye agasinzi n'imbaraga zikamushoboye ko ndabona nyina cyayifata hariya mu ntebe, ariko tugiye kubyina hano imbere. Duhereze Imana icubahiro. Bwana asifiwe sana. Tuzamure Yesu. Amen. Ndashima Imana yabashije kutwubakira iduha urugo. Igihe cy'Imana kigeze ndubaka, ngira inshingano zo kuvuga ngo mbaye umugabo. Naturaga ndi umugabo, ariko urumva ko hari ikintu ciyongere kuri status yanje. Amen. Ni igihe kirekire umuntu azabitegura, ariko igihe cy'Imana iyo kitaragera nta kintu kizagikorwa. Bwana asifiwe sana. Nabiteguye igihe cyinshi, ndavuga ngo ngomba kugira urugo ngashaka, kubera ko byanga byakunda nubwo umuntu afite tayingana gutya, ariko imyaka ntabwo ari mikeya. Noneho ariko igihe cy'Imana iyo kitaragera uzugitegereza. Imana iragenda iremuye wacu yamuremeye, ariko iravuga ngo nakagufwa ko mu magufwa yanje ndetse nakara ko mu mara yanje. Bwana asifiwe sana. Arakuriyo yakuriye. Ikintu gitangaje turi mu materaniro y'Imana nuko biguhera mu 2009 nibwo nagiye muri korali, nari perezida w'umukorali. Bwanje bwa mbere mvugisha umukobwa nkavuga ngo ngiye kubwira umukobwa ngo ndagukunda, n'uyu nguyu nabibwiye. Murashobora kuba mutumisha ijambo, reka ndisubiremo. Egera hano inyuma gutya, egera hano inyuma.
guhera 2009 twarabanaga mu Rwanda, jewe nari perezida wa korali twabagamo, ariko jewe ubuzima nari mbayemo nari ntarabwira umwana w'umukobwa ngo ndagukunda. Ndi imbere y'Imana kubera ko mfite mikrofone, bwanje bwa mbere mvuga iryo jambo nkabwira umukobwa ngo ndagukunda, n'uyu nguyu nabibwiye. Dukomere Imana amashyi menshi kuri icyo kintu. Bwana asifiwe sana. Arabizi, niwe muntu wa mbere twicara ahantu mu gasantire ndamubwira ngo dukore urukundo dukundane. None dore nguyu niwe muntu tubana. Bwana asifiwe sana. Kubera ko Imana izizirikana isezerano ry'umuntu yatuye mu kanwa kiwe. Tubana iyo myaka, turangiza segonderi, nja kwiga muri Kongo, ngo mve muri Kongo nza hano muri Kenya, ngo nze hano muri Kenya ja muri Amerika, tuzirikana isezerano kweza tugeze ubu nyine turubaka guhera 2023. Reka dukomere Imana amashyi yakoze ico kintu. Bwana asifiwe sana. Ndashima Imana rero nawe namushimira kubera ko azirikanye iryo sezerano. Ndari mubwira urumva iyo myaka yose guhera 2009 kugeza 2023 twubatse ni imyaka igera mu myaka 14. Urumva iyo myaka yabayemo ibihe bikomeye, kandi natwe ibamo ikintu gikomeye cyane cyo kuvuga n'igihe conagera igihe ntiwe mukivugana. Umwe akaja mu byiwe, undi akaja mu byiwe. Ariko nanone kubera ko hari Imana iba yarakuvuzeho, kubera ko hari Imana iba yarashize ku isezerano ryawe, biratinda birongera biratinda birambira ubuzima bwacu, birakunda araza mwambika impeta nk'umugore wanje w'isezerano. Bwana asifiwe sana. Ndamushimira rero kubera ko n'umwana mwiza, n'umugore uri presentable, nta hantu nogira ngo ndeke kuvuga ngo n'umugore wanje. Aho twogera hose ni Madame Evangeliste Ndabunguye. Bwana asifiwe sana. Ndamushimira rero kubera ko n'umwana mwiza wambuhoke mu buryo bwose bushoboka buvaho. Yarakoze rero, kandi ntabwo kumushimira kugira ngo tumuhe Satani, ahubwo no kugira ngo tumubwire ngo ibyo yakoze azakomereza aho ngaho. Ndabizi ko urugendo rwashize nibwo ruto ariko imbere cyari urugendo rurerure. Rero uzikomeza uko nguko ukomeza umugumuko ubaka urugo rwawe, kubera ko aba bantu bose nabahamye kugira ngo tuze gushima ubuzima twabayemo muri iyo myaka n'ubuzima bwo kwezi tugeze twubatse urugo rwacu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Cyane haleluya. Yeme tuzamura amajwi cyane. Bwana asifiwe sana. Tuzamura Imana icubahiro. Bwana asifiwe sana. Yarakoze rero kubera ko yazirikanye isezerano twazeze kuri uyu munota, twatiri igitaramo cyo kugira ngo dushime Imana kubera ko twabanye muri ubwo ubuzima bwa telefone bugera mu myaka ingahe muza muvugana n'umuntu mutari kumwe, ni ikintu kicoroshe. Kanyambara bizi, hari igihe nava ku kazi ndushe namubwira yewe ndarushe, ngo yayihangane tuvugana umwanya mutoya. Kurya urusha uburusha, ariko akamuvuga ngo yayengo ihangana umwanya mutoya. Nyine kubera ko nyine ariko bimeze, kihangana nyine uriya mwanya muto tukavugana, hanyuma nkaza kubona uburyo nduhuka. Rero yarakoze kubera ko azirikanye isezerano, kandi Imana imuje umugasanire, kandi Imana yatwakira kabiduhereza urugo rwari inzozi mu mitima wanje. Urugo nategereje muri ico gihe. Birizi ivuga ngo nyuma y'ijuru tuzobamo irindi juru rito tuzotubamo n'urugo rwacu dutuyemo. Soko yeme iryo juru rero Imana iravuga ngo kubera ko ari rwo wifuje niryo ngiye kuguhereza. Imana Israel yabikoze, ihabwe cubahiro. Abumvisha iryo jambo muri munyemere dukomere Imana amashi menshi cyane. Rero ndashoje, ntabwo navuze ngo ndaza gutwara umwanya muremure kubera ko natangiye mvuga ngo ntabwo twafata amashimwe y'iyo myaka twabanye tuze kugira ngo tuyavugire hano, ahubwo kwara kugira ngo rijya jambo Reverend tubwirije amashamba mu gitondo, no kugira ngo Imana ibone ko ibyo twatuje akanwa kacu twishize mu bikorwa dutumiye abantu bangana uko bakatwita bagira ngo tuvuge ngo Mana, kubera ikintu wadukoreye twebwe ukatwubakira, natwe iki ni gito yadukoze na amashimwe yabangana gutya tuje kuyabwira kugira ngo umenye ko twazirikanye ineza n'urukundo n'isezerano twagiranyije n'uwacu habiri urarisohoza. Niyo mpamvu rero tubifata ngo tubivuge mu minota ingana gutya, kandi tugifite abantu bangana gutya, abahereza nshaka iminota 5 bavuge, niturangiza wenda dusubire umwanya wo gisirimba kugira ngo tuze gusoza. Imana yabikoze ihabwe icubahiro, Imana yatwakiye ihabwe icubahiro, Imana yabikoze aho ibana natwe. Ndagushimiye Madame warakoze wose isezerano yanje, tuzabana iteka, nzagukunda imbere y'abahamya bangana gutya. Murakoze cyane muri bahereza umugisha. Amen.
reka rero tuza kubyina umwanya muto kuko nari mbivuze. Reka nsabe Kanyambo, tambuka mutambuke, nimutambuke ngo tuze kubyina, naze nabo badufotora ifoto y'abantu bagikora ubukwe vuba, abageni natambuke kubera ko ibyo bintu ni byiza. Trezor fotoraga we turaca gutegereje ariko Bwana sifiwe sana. Tube nk'abazamura ibiganza. Haleluya. Amen. Amina. Ndabunguye ni igihumbi. 14 wayi wa mbere muri ntwari. Ariko ni Imana yagize neza. Reka duhimbaze Imana, natwe amashimwe yacu aracari mabisi. Fatikanye na bene data tuzamura icubahiro c'Imana. Tuzamuye amaboko cyubahiro n'amashimwe ibyawe. Tuzamuye amaboko cyubahiro
muhe na kanyambo mafuta aracari mashasha gutangaza rutangaza twice warasifiwe sana Hallelujah. Hallelujah. zamuri Imana icubahiro Hallelujah. yeme Amen. ibintu si byiza munyemero duhereza Imana yabikoze icubahiro tuzamura Yesu Hallelujah. tuzamure Imana icubahiro Amen. Hallelujah. tuzamure Imana icubahiro Hello. Amen.